Lake Akashvani Diphu, pini rong rup sangpimar ajai mek mate rong rup kedo kaboche nimarli atum pen chingki chethanji aphansi pini nelitum kabor-i. Lasi non Akashvani Diphu ahin pen rong rup kedo nimarli atum pen chingki chethanji aphansi nelitum dak rong an nangpalelo. Lasi kechengsi neli chingki chethan ponji. Tangte neli nangli radio karju arat atum aphan nangli men lapen nangli rong chethan pon ikji ma? Kardom, neli men Najima Rongchonpi, lapen nelitum kedo adim mate neli rong lake Center B Rongchon arongsi nelitum kedo. Choro parpiklo ni. Tangte neli nanglitum rong along koson pensi kedo kethak mate hemtun kaboche laso aputhak nangli than pachini pon ikji ma? Kalanglo, labangke nelitum rong along matangte hemtun kaboche alam along abangke penang an akesung mate penang an alam kachethan lapente lam iki haihui, hemtun isi along setame kachetom do nangji. Song thakthaksi rong along pen setame isi arong kachopoche along pulotangte sarpimar atum setame kosonsi itum arong kethek soi nangji ma, kere soi nangji ma, matangte ehem kachopoche along kosonsi itum chepachodun longji ma, chepajundun longji ma, lahaihui setame, sarpimar atum aphan setame kachethan, matangte sarpimar angbong setame nelitum penang an alam abangke chingvai pon nangji. Kalang. Lapente isi ahemtun along kaboche along pulotangte anuttin setame asomar ta doret. Laso a-osomar aphan kosonsi kapathekji ma, kosonsi kapareji ma, lapente hem isi along penan songbong, mate echor pen kachingvai rap, kachethan rap, laso osomar aphan ili kosonsi kapacharli, Kalang. Kosong dengsi ilitum paledun thekji ma, kengkam pachejordun thekji ma pu lahaihui setame, penan songbong setame, penang an abangke kachethan pon do nangkok. Lasi mepik alam lo ni. Tangte adunthu puthot dothulang. Lasi puthot neli nangli tame radio karju arat atum aphan nangli men lapen nangli rong than pachini pon ikji ma? Ante kardom, neli men ke Humsara Rongpipi, neli non, neli men ke Tarabasa Sarthe Ronghang arongsi neli do. To laso alam kachingki ma, kachingki kachethan along pu alam mang lapu along aphrang jong ne korte labang ta ningjelo thanlo, edon ahem pulo tangte, echor elok dolo pulo tangte, penan songbong elam iki chedon nai, chedon pen lote ansi ili osomar aphan pen chenglok, school pacharli pen chenglok, ma ehem eri choboche ta ansi edon ahem pu, enong doji ma. Kalang. Chethangji. Kalang. Sitame hako pen langdam pulote non akai ke ili sarpimar atum mepiklo. Kalang. Mepik akaron ke lapulo je, hako ahut ke itum ketok kelang ahin ma school thek nangji, lo thek nangji pu abang itum halaso ahut ke ave. Kalang. Ahokpet ke sitame non ove kimi atum ke penang an kachingthur asonsi theklonglo. Kalang. Athe non akai ke choklem chodam pen chenglok, chotiki chonghoi pen chenglok, pen ta non ove kimi atumsi langdamlo pulote thekthu-olo pusi neli pudamji. Kalang, kalang. Athema kepudam kangtung ke lapulo, hako pen ta kheti nangklembom vangbomlo. Kalang. So kheti choklembom vangbom sitame halaso ahut ke itum akhei along ma itum Karbi akhei along ke halaso ahut ke kecholong kejunlong ahongkha amonit kompik. Kalang, ahok. Erong along don koi thomkep pulote don phli don pho anpar ke laso ahem ke soksang kedo ke la-an veji. Anke Kalang. Halaso ahut ke ilitum ke kachehangsi bisi ke-ong. Halaso ahut pen langdam pote hor ebong sok mantung isi. Kosonsi chehangbom vangbom sitame non ove kimi along ke la-an onetilo pu abang neli kepudam kangtung abang ke lalo je. Non akai ke kheti choklem atum ta, la-an pen jongsi itum la-an adang mathoi inglong kheti punoi la-an klemlo pulote ili kecho aphan la-an dopo, osomar paporhi aphan la-an jorlo pulo tangte, kalang, ilitum lahai hisap abang chini pame non. Kalang, sel kalang. Chelang damlo pulote hako pen non ke kethek kere puta. Itum ko-an kengkam chejor un-olo. Kalang. Do-olo, lapen rong rup angbong ta kecholong kejunlong ta non akai si hongkha ke-onglo. Kalang. Neli kipudam abangke. Kalang, ahoklo nangli kipudamji pu abangke. Aphrang arni pen le langdam pulo tangte. Non abangke mate arni kakirla apor abang non abangke rong rup atame sarpimar punon mate kadokave rong asangpimar atum an tame kematha abang non abang kachelar dolo lapen sai katiki pen la-an chodorpo, la-an kejor pen osomar lo kapaporhi aphan dorpo pu. Lahai hui abangke non abangke itum rong along tame kachesik mek mate kethak thek mate lake isi kachingthur dam pusi pudampo, labang mepik alam lo ni. Tangte neli non puthot ilitum along dothulang, neli puthot arjupon thu-ikpo. Nangli sitame ni radio karju arat atum aphan nangli rong lapen nangli men thanponji ma? Kardom, neli men abangke Premika Rongpipi, lapen te kedo non amat center rong alongsi do, center Guwahati alongsi. Aphrang hako ason abangke kalilo, hako ason non amat abangke kalilo dei. Oh, chekirla tangte ni, bomlo. Nangli pen chethan nangthu sinang. Itum non abangke asap kachelar dolo dei. Tangte nangli ahin pen rong rup le do pusitame kepacharli avarsai pen chenglok hemtun kachepareng dei. Laso aphuthak ako radio karju arat atum aphan nangli thanpon thu-ik ma je non abangke rong along ta lapuson keklem, lapuson kedam pen, mane hemtun isi ta reng mate osomar kapacharli sitame pacharli ilong pu laso aphuthak kopi keklem pensi laso aphuthak kechun aphuthak nangli radio karju arat atum aphan thanji ma? Kalanglo, nangli put abang ta ahoklo tema. Lasi non neli thekdam long ateng pulo tangte rong arlo kedo atum ba hemtun isi kechoboche long pusita pinso atum aphan sitame, arloso atum sitame kacherapdun lason theklonglo. Lasi anuttin asarpimar sitame non abangke ari asai matangte hem pu ene dolun o lason ajat abangke theklonglelo. Lasi anuttin sitame kereng avarsai, kalang, adontin abangke sakuri o, kalang, lason ajat abangke do-et ke ave. Kalang, lasi, kalang, amethang kachepaduk pen kopi akam keklemsi isibak avarsai keme kevang ma, laso kan, kalang, chechinirep ajoinesi mane ke rong asarpimar atum sitame pe kethak sitame, kalang, kalang, ahok veklo, lahai tame chingpulo, kalang, kethak ahem, ba rong asarpimar atum aphan pangrum pen lahai tame achiklo aphan, kalang, poisa pi pen lahai rong asarpimar atum tame laso adim along rengdunpo. Kalang, o, kalang, lasonsi klem mane ke phak tame chopangrengpo. Kalang, o, kalang, lason pensi athe non abangke lahai phak chopangreng pen sitame anam sodak. Kalang. Lasi ijon aphak le jor pusitame dak anam abangke thetan longlong. Kalang. Lasi mane abangke laso aning matha pensi lahai hormu pangrengpo, mane ke therang thakpo. Lason pensi hem isi chepangreng un atum ta dolo. Kalang. Lapente mane ke osomar aphan lo kepacharli aphan sitame lasonsi klempon bomsi non abangke thekdam longsi, kalang, ke-onglo. Athe rong asarpimar atum non aphrang abangke mane ke lo charli avepin atum sitame do sitame non abangke dosi ke-onglo. Puvoiphit sitame non tame lason thakthak dolang. Kalang. Charli avedet atum sitame hem, kalang, kerengji aphan, kalang, asomar aphan kepathekji aphan, kalang, lahai hui abangke keklem abang non abangsi arsik thujitlo. Rong asarpimar atum abang non thekdam long ateng pulo tangte. Dalo, nangli kethekdam long ateng pulote, mane, lapen nangli mat methang ateng pulote non abangke, mane rong rup sangpimar atum tame pine voreng avarsai le avedet pusitame pine therang athak longhong kepangreng pen, lahai pen tame chepangreng un mate chepangreng bom lapu alam nangli mepik alam lo. Lasi non adunthu chingki chethanponji dothulang, lasi ni nangli sitame nangli rong amen chepachiniji ma? Tangte kardom, Diphu Akashvani Radio Center pen kevang atum ta aphrangsi kardom pilo, lapente atok anu kedo ili Karbi arat atum. radio karju atum aphan an nanglitum aphan ta kardom pajirlo, kardom. Neli men lake Sangpi Kosmika Tissopi, neli non amat Udhorlangso Ramsing Tisso arong asor neli hadak si non amat dobom, lapen te choro lo, sar atum aphan ta, alanglitum vang apot. Tangte ni, ilitum tame chethan namthu sinang, non abangke nangli kopi abidi si, mate kopi keklem pensi, nangli rong kedo pen tame, osomar aphan lo kepacharli. Mate la pudam chethan dam pulote Sangpimar atum ke, hem asai abangke dopik dei. Laso dopik angbong pen tame nangli kepacharli lapen hemtun kereng avarsai koson pensi nangli keklem ponlo la radio karju arat aphan nangli than pachini pon ikji. Tangte asapso ta thek an ason chethan nang. Nelitum la Sangpi atum hem kachoboche lake mo pen la neliphrang la neli jirpi Sangpi atum ta bang son ason thanlo. Si neli ta asapso vet hini kethom ta than pachini ponpo rat aphan. Nelitum hemtun kachoboche pulote madu ta chechinilo, lasi akesung akejoi alam abangke. Isi hemtun choboche pulote lake kaita echor elok pensi chingki chingvai chethan seroi nangji. Lam ke bidi sore, lasi la chepachordet, chepalokdet pen chekhan chimum along ke charju seroidet pen ili chor, ibidi asore, ikephan kethan, kipi kepajir, kiri karlan ahormu ke ili arlosomar si kepangching ke kenangsot. Bang bang de chethan sar sar atum ta, lahei hemtun isi along pamesenji, phangphodakji ke ili arlosomar atum. Kalang, puser kalang. Apotlo si non abang ke la ke arap. Buke thenei abang ke le, Sangpi atum si akenangsot lo. Chethan dam-et pulote nanglitum Sangpi atum abang ke hemtun kaboche along abang ke angton le nanglitum arpu pule pudamdet sita henone lasi bang sar sar atum chethanlo. Tangte la-an arpu kethe angbong pen tame nanglitum, osomar kapacharli. Laso abidi abang nangli than ponji ma? Lak ma ke lalo nelitum hemtun kachoboche ke sungkrung lake ma sungkrung. Kalang. Boiphir setame non ke ilitum sung-o pule pu hem along charsilun la ta chokche. Kalang, ilitum ahok ason jui ta jui neng, klem ta klem neng, isomar ta chelang nangji, ili Sangpi atum ta jirpi jirpo along chingki chethan pensi ison sonni bidi chelong. Kalang. Ba cherap seroi atovar ta chelongdunji. Kalang. Lasi puthot dam pule jui ret pule kedam ret kejui ret la ta kali, ilitum ke Sangpi atum ke hem irit ta chelang nangkok, isomar ta chelang nangkok, isomar aphan apor ateng pen charli apor lote kecharli apor chingki chethan nangji, jui apor pen than nangji, lasi choklem chodam kelang lote ma kosto lo ili ke Karbi ki, Karbi Sangpi atum ke. Neli sot ason nangthak lo, neli ke thekthe tema, neli ke sorkar along ke goreng avarsai ke ave, lasi hem along choboche ke neli son nangthak at Sangpi do-olo, nam mane ke bo chopangrengpo, mane ke longhong chopangrengpo, mane ke pu, mane bagan choklempo, mane ke pu rit jai, nani nempo sok lahai choklempo, mane ke pine rubber, sigun, nani kove lahai pensi avarsai chojor cholang pensi mane ke thek pengan aros lahai tharmit pine de chojor cholang pensi osomar aphan ta school lo pacharlilo. Mepik alam lo ni nangli radio ke karju arat atum aphan kethan, ne rong rup along kereng-i mate asomar aphan kapacharli-i ke komane kove keklem, komane ke parok jangphong ke-e, komane ke, rubber kacho-e, lason pen kejor kelang pensi kechopangreng di, labang ke mepik alam lo, lasi radio karju arat atum tame je nangli son thakthak si kaprek kaprek avarsai klem pen hemtun isi kechepangreng lapen osomar kacharli aphan tame lason anuttin ta bor-i ponpo pusi itum pini labangso ajai mek pen ilitum ning the ponlonang. Tangte puthot neli ni Najima aphansi puthot arju ponthu ikpo. Tangte ni nanglitum hemtun kaboche along ha kecheng pen non pini arni an nanglitum kopine, kachetonte ba kopine kasiksak lason akesung kachetong dolo ma? Hemtun kaboche along abang ke madu ta kejoiver atovar ta damverve, kesungver atovar ta damverve. Kalang. Lasi ahut pen abang ke akesung ta kachetong ahut ta dolo. Kalang. Laso kachetong aka, laso akesung kachetong along setame nelitum abang penang an methang chekirsan pen setame nelitum abang pu tovar chepek ponbom asonsi. Ephrang ta ako ansose mesen nanghelang aphansi bor-idun nangji mate mathadun nangji pu along pen. Tame akesung atovar abang ahut pen pharponver si ako mesen atovar along ason sitame kachepangrengji atovar along sitame nelitum kabor-idun along tame dolo. Tangte nangli labangso akesung kachetong along pine kematha dam nangli bidi jutkok lapuson, mane mathasi un-edetlo pu lapuson akesung tame nangli kachetong do ma? Lason abangke chethansi un-elo, hemtun kaboche along abangke kapapar chetorok chetorok an anta dolo. Kalang, sungkrung sungkrung angdeng ta nanglerok titi ason an an do. Kalang. Phophe meme ason sitame ahut pen ke pholok. Sungse meme ason ta ipasungkrung lapuson ta do. Lasi laso hemtun along kaboche along pulo tangte, lasi laso aphrang tame nelitum chethan chingki longlo. Lasi hemtun kaboche along pulo tangte, madu ahem sitame lahem isi kachingvai kachingsai. Kalang. Laso along abangke penang an kacheton along do nangji. Choro parpiklo ni. Tangte neli puthot ni Homsera aphansi arjupon thu-ikpo. Tangte ni, nangli hemtun kaboche angbong pen kechepareng-i avarsai lapen kepacharli-i avarsai labangso katikuk lapen kopine kasiksak lapuson do ma? Hemtun kaboche pulote bangphutin ta kesung ke, koi ke do angdeng angdeng asek asek kepho dolo. Sitame lahai akesung akeboi sitame ichorelok pen hemtun isi hembang isi pen jongsi kachingvai kachingsai jongsi lam iki chedon pulote. Avedet tangka maha le avedet sitame ram rong pen sitame pachun un. Kalang. Sitame edon ahem ke lam iki chedonde. Ma kachingvai thang kachingvai kachingsai jongsi ave pulo tangte kesung a-upor si kesung phothupo. Kalang. Jongsi, jongsi chetonte, chetonte pulote. Ke-e banghini angbong, echor pen pulo, elok pen put tame, banghini angbong jongsi kachingki kachethan chetonte pupu ta elam iki charjuje pulote ajat asai angdeng ta chun un-e lalo ni. Lasi tangte neli ni Cosmica aphansi neli arjupon thupo, tangte ni nangli hemtun along bang ko-ansi kedo lapen ke osomar kapacharli ningkan isi along ko-an an adihin punoi ason amung punoi ko-an an sikdang nanglo, laso aputhak nangli radio karju arat aphan pachini-ikji. To tangte ilitum lake hemtun isi along osomar non kethe tanglo deng tanglo pulote kepacharli ke kenangsotlo. Kalang. Kepacharli dam khorcha labang abangke chethan un-ik-o-edetlo, mane kedo-o atum lote dam-olo, avedet atum lote komheklo. Mane hala kepacharli adim thot tame dokok atum abang an, kalang, ador keso along si pacharlidunpo, avedet atum ke ador ikomlo. Chethan dam pulote, ko-an ma kelong thek, ko-an ma kelong thekthe laso ateng abangsi nanglitum abangke pacharli ponbomlo. Tangte non nangli osomar atum ko-an an angdengsi pacharli bomlo, radio karju arat atum aphan nangli pachini pon-ikji. Non amat neli osomar abangke, non amat neli osomar banghini do, pinso inut, arloso inut. Arloso so abangke keporhi abangke ingtonkoklo, alang BA pass dunlo, dak Diphu College pensi BA pass lo. Oh, BA pass thu-et anlo. Pass thu-et anlo. Mepik alamlo ni. Tame alangli abangke BA pass det pen amat porhilo, ingtonkok pu neke, pu basi ala arloso so abang ingtonkoklo. Pen non la pinso so abangke dak lata Diphu amatlo. Non amat la university alongsi alang penang pensi admission endun, daksi dun-ikbom la. Chethan dam pulote non abangke rong pen ta university kangtui angdeng an kapacharli hek ajakong abangke non dolo. Lasi choro parpiklo ni nangli rong dokok pen pusitame osomar atum aphan akangtui angdeng kapacharli thek lake lamso kali, langdam-et pulote asontin along tame anam keso pen chenglok di, admission pen chenglok, non abangke akangtui university an angdeng ansi kele thulo. Ansi tame nanglitum mesen thang kebeng kephan ave pen kepacharli pon thek lake mepik alamlo ni. Lasi radio karju arat tame pini ilitum kachingki kachethan alam arju pen ansose alanglitum tame kakangtui angdeng kapacharli thekji pusi ilitum kadokave ta kroilo. Tangte ni neli puthot ni nangliphan pensi chingki chethan pon thupo. Ni Premika, ante nangli ahin pen non kevangji ephrang ove kimi mate rong rup asangpimar atum aphan nangli ahin pen kopi koson pen abidi pen klemsi itum kemesenji ma, laso aputhak nangli radio karju arat atum aphan than pachini pon-ikji ma? To tangte osomar ba rong sarpimar atum pusitame non abangke penang an kethek along sitame kengkam chejordunlo, rong arlo kedo sarpimar atum pusitame ba rong hem kechoboche along pusitame penam song bong Jongsi mesen ba elam eki cheton pulo tangte kachingthur ta sap-o kejoi pu lason do. Lasi non amat abangke neli ba neli methang pen sitame chechinilo je hem choboche long pulo tangte penang song bong pen ba kadokave sitame lasonsi matha nangji, sarpimar atum do-an tame epinan along choton un dingde pen sitame chobor-idun nangpo. Kalang. Un-an abangke methang pen kachingthur aphan jongsi cheklem pulote kechun un-edetji si alam si ave. Kalang. Lasi non amat ke kereng avarsai pulo tangte okol mane therang ethak tangho, bi bo kapangreng lason chot kali, bang along non amat, non along abangke thek un longbomlo. Mane ke lahai abidi dolo je asap-o tangka kevangji aphan abangke. Mane ari asai do-an ason abangke klemruplo pusi neli abang matha damlo ba thek dam longlo. Ko-an ma kachingthur aphan abangke klemponbomlo. Kalang. Lapen ke osomar aphan sitame laso along pensi bor-iponsi non ke mane atum cholongle pin atum sitame lasonlo bor-i pensi rong along school mane private school le toidun un-e pusitame government school le toidun pusita ladak kabor-idun pen non abangke mane keledun angdeng tame ke-undun mesen san-o lasonsi theklong. Si neli methang pensi chematha pensi alam abangke paklanglo he. Athe neli ta neli hem asor tame ba neli sitame sakuri pu ajat ke ave, lasi methang kebor-i pensi nelitum hem along tame pen osomar aphan sitame non ma neli osomar abangke inutvet pinso so. Sitame la inutvet aphan pacharli aphan sitame emethangsi chechinilo koson pensi laso oso aphan kepacharliji ma, ko-an angdeng paledunji ma, labangke methangsi pen ko-an ma kabor-i pensi non la-an tame kepaledun. Kalang. O lasonsi chetheklonglo he, lasi anuttin non amat abangke rong arlo kedo sarpimar atum tame tin aphan ipu kangtung abangke lason anuttin tame kabor-idun pinso along tame kengkam isi kechejordunji aphan chejordun-etlo pulo tangte anuttin sarpimar adon tin ahem sitame kachingthur un-edetji si alam si ave. Mepiklo ni nangli kethanpon. Kejutsi neli puthot ni najima nangliphansi arjupon thu-ikpo, nangli ke lo kapacharli ahin pusitame penang akangtui angdengsi nangli osomar non kacharli saidelo. Lasi tangte nangli ahin pen sitame non kevangji mate non kethurmi ave do aphan nangli ahin pen kopine kethan kangtung dolang ma? Non ove kimi atum aphan isi kethan kepachini kangtung alamthe ke lapuson henlo. Ove kimi atum pulo tangte kacharlipon along tame penang an akrong do. Laso kacharli along nanglitum kemesen atovar damji, kemesen akengkam nanglitum chejordunji, matangte chejordun nangji pu along nanglitum kamatha do pulo tangte api apo alam osomar atum abang kacharju kenangsot. Kalang. Lasi api apo atum ke laso osomar aphan pathek nang pare nang pu kamatha along kaike tame madu ahemtun kaboche along sitame ne osomar paluvok nang, ne osomar pathekthedet nang puke madu api apo ta mathathe. Oi, labangke mathathe. Mesen nangji. Kalang. Lahai hui abangke penang an api apo atum kabor-i atumsi ke-ong. Ke-ong, kalang, ahok. Aphrang arni ahut abangke ilitum lahai hui tame api apo atum tame kachepare thekthe sitame dokoklo kethek, kalang, kacharli ave, halaso ahut abangke, hako ahut pulo tangte so-arloso atum aphan abangke penang an osomar angbong sitame sopinso pen so-arloso kethak dokok. Kalang, kalang, ahoklo. Lasi so-arloso aphan pulote halaso ahut ke kam matangte pene pirthak lapusonsi toirong. Kalang, kalang. Kacharli akrong abangke toitedet. Langdam pulote so-arloso ke bang ahem arleng, bang ahem lapuson arleng kamatha atum ta aphrang ke ong. Lalo lake ahok vek alamlo. Lasi non akai abangke laso akethak along abangke avelo. Lapente madu sitame laso akethak along abangke hemtun kaboche along ke sopinso so-arloso osomar atum aphan sitame thak nangnelo. Osomar ante osomarlo. Osomar, osomar. Pinso punoi, pinso so-arloso punoi, punoi. So-arloso kanghon punoi. Bang pachingbar nangpo. Pachingbar nangpo. Ala mepik alamlo ni. Lasi hala asonthotsi la api apo kethakthe kamatha osomar aphan lake so-arloso le lake ne pathekthedetji pu kamatha damde along. Matangte sopinso le lake hai pabai rongji pu laso kamathathe, mane pathek nangji pu akengkam apachejor along. lo kapacharli, kapadun pamesenji pu laso kamatha along, pi apo along osomar ta lasi lason apachetongdunji aphan abangke non ove kimi atum aphan abangke kachiningri dam lethot ke lalo. Kalang. Non akai ahut abangke kopinene akecho tap ason ta kedo nangklangrok titi. Kalang, kalang, labangke laso ahok along abang api apo asap o kesung dodunkok titi. Lasi laso abangke non ove kimi atum aphan ta chiningri lethotlo. Nangtum jongsi kadokave kethe keding pi apo atum along pen, dei, isi man peng nangtum chipiji ba chipi kangtung jongsi nangtum kadokave ta kamatha do pulo tangte la kangri kangkrang ahormu abangke chochedet si akeme pu abang labang neli ahin pen abangke ove kimi atum non kethurmi a-ove atum aphan abangke chiningri lethotlo. Kalang lo, mepik alam lo ni. Tangte ilitum pini labangso chingki chethan ajai mek kadokave radio karju arat atum tame arju pen non ephrang kevang ke hemtun kaboche pen asomar chepangreng, mate hemtun kachepangreng aputhak keklem kedam kedo kethak laso aputhak ilitum chingki chethan alamthe arju pen anuttin atok ano Karbi atum tame chelar ponpo pusi ning thelo. Tangte ni ilitum apor alam ato dokok apotsi itum pini labangso chingki chethan ajai mek ke lapu-an le itum ri ponchek nang. La-an apor chingki chethan chimum ajai mek apor nangchipi apot nanglitum aphan choro parikpiklo, lapen nanglitum keklem kedam along tame ansose ithak barithe mate songsar recho arnam nanglitum aphan tame ahirjume hemtun isi mate hem isi kadokave aphan ta kemesen keme-et pen jakong horan bidi sore nangpapi pon nang. Tangte ilitum pini labangso chingki chethan ajai mek abangke lapu-an le ington ponkok nang, kardom. Kardom.